aprendimos a que las cosas en la panadería pueden bailar y cantar. Hacemos pastel. Pastel de amor, corazones hay que agregar. Y besos también, que dulce lo hará. Hacemos pastel de amor, por diversión unas chispas agregar. Y lo mezclamos todo junto hasta terminar. Hacemos pastel de amor, sí. Bienvenidos a la panadería, donde los cumpleaños son mis días favoritos. ¿Qué clase de pastel puedo preparar para su cumpleaños? ¡Jujú! En mi libro de pasteles de cumpleaños hay una foto de un pastel de tigre. ¡Jujú! Podrías tener un pastel de cumpleaños de tigre. ¡Un pastel de tigre sería grandioso! ¡Veo un pastel de tigre! Y la mejor parte es que todos pueden ser pasteleros y poner las rayas ustedes mismos. ¡Jujú! ¡Jujú! ¡Rayas! ¿Te gustaría ser un pastelero conmigo? ¡Grandioso! Hay que poner 3 rayas negras. Cuenta conmigo. 1, 2, 3. 3 rayas negras. Muy bien, pasteleros. Agreguemos 4 rayas naranjas. Cuenten conmigo. 1, 2, 3, 4. ¡Oh! ¡Oh, no! ¡Una mancha! ¿Qué sucede, Daniel? Estoy muy triste. Arruinamos el pastel con una mancha. Oh, eso es triste. Pero yo siempre digo, cuando algo está mal, voltéalo y encuentra algo mejor. Cuando algo está mal, voltéalo y encuentra algo mejor. Pero, ¿qué podría tener de bueno esta mancha? Miau, miau. Tal vez la mancha se parece a algo más, miau, miau. Bueno, tal vez si hago otra línea así. Sí, una sonrisa. Miau, miau. ¿Aún estás triste, Daniel, miau, miau? Ya no estoy triste. Tomé esa mancha, la volteé y encontré algo mucho mejor. El pastel tiene rayas y una sonrisa. Eso es algo bueno. Miau, miau. Y ojos de mora azul, miau, miau. Miau, miau, qué bonito, miau, miau. Me gusta mi pastel de cumpleaños. ¡Fantabuloso! Me alegra que te haya gustado. Mamá, ya soy grande y fuerte. Grr. ¿Puedo cargar el pastel de cumpleaños yo solo? Está bien. Sí, Daniel. Puedes llevar el pastel. ¡Grr! ¡Genial! ¡Oh! Muy bien, lo tengo. ¡Vamos, pastel de tigre! ¡Vamos, vamos! Con cuidado, Daniel. ¡Gracias, era el pastelero! Gracias. Por nada.